Tha mi air a bhith an sàs ann an dràma mhòr fad mo bheatha agus tha an àm nas òige tha mi a' fàs, ach tha e a' toirt toileachas mhòr dhomh a bhith ag obair le òigridh, is a' toirt orra a bhith, 's dòcha, a' brosnachadh agus a' leasachadh na sgilean dràma aca, airson a bhith air an àrd-ùrlar no ann an suidheachadh beatha far am bi iad ag obair no fiù 's a' fàs anns an sgoil. Tha iad a' faighinn tòrr de sgilean, tha mi an dòchas, às an dà sheachdain. Thaobh sgilean conaltraidh, cuideachd sgilean a bhith air àrd-ùrlar agus mar a tha iad a' cleachdadh an guth aca 's a' bhodhaig aca, agus gu bheil sgilean dràma gu math cuideachail a thaobh ge brith dè an obair a tha thu a' dol a dhèanamh nad bheatha. An t-seachdain seo bha sinn a' cleachdadh Status airson caractaran a chruthachadh, agus a' sealltainn òrain, ged a bheil caractar le status àrd aca, òrain mus bi an dealbh-chluich no sketch aca seachad, gum bi an status aca air atharrachadh. Vanya! Is toil leam fhìn a bhith ag obair le improvisation. Tha mi a' smaointinn, mas urrainn duine sam bith cumail còmhradh a' dol, agus an uair sin a leasachadh air a' chànan aca leis an siud, tha sin math. Hello. Hello. Ciamar a tha sibh? Bha mi ann an-uiridh agus chòrd e rium gu mòr, agus thill mi air ais airson a bhith fhios agam gum biodh daoine ùra ann. Tha Davy agus Artair, Iain agus a h-uile luchd-teagaisg uabhasach math, so tha iad gu math pearsanta agus gu math càirdeil mar actaran. Tha mi air ionnsachadh tòrr rudan diofraichte nach b' urrainn dhomh ionnsachadh àite sam bith eile. Chan èist sinn ris seo. Dìreach sguir seo. 'S e breugan a th' agaibh. Tha a-nis fios agam mar a bu chòir dhomh actadh le masg orm, no còmhla ri daoine eile nach eil mi eòlach air. Tha clann a' tighinn bho gach àite air feadh Alba agus mar sin tha e a' toirt cothrom dhan a' chlann tachairt le clann òg eile a tha bho àiteachan diofraichte agus cuideachd gu bheil iad a' faicinn gu bheil a' Ghàidhlig aca beò ann an diofar àiteachan, agus mar sin bidh thu a' faicinn atharrachadh mòr a' tighinn air daoine, 's dòcha gu bheil feadhainn aca car dùinte, agus ma thig deireadh an dà sheachdain, tha iad a' tighinn beò annta fhèin. Chan e a-mhàin gum bi iad air an àrd-ùrlar, ach gun tèid iad air ais gu na sgìre aca fhèin le cuimhneachain, le sgilean ùra, le misneachd nas brosnachail agus cuideachd gu bheil iad air caraidean ùra a dhèanamh. Stole 10 million pounds from the Queen's money! Bidh e cho math ma thig na caraidean agam an ath-bhliadhna, chun tha a h-uile duine a tha anns a' bhuidheann, tha iad cho snog is tha na clasaichean cho math. Ma tha ùidh agad ann an dràma, 's e seachdain glè mhath a th' ann.